kasi na mamin kakabsat. Okay, so before ta ko irugyan, special thanks ken ni Elnor Stakio for requesting this tutorial. And of course, salamat man na mamin kenyayo, karkaro kargiti patuloy nga panang support tayo dito nga YouTube channel tayo. Okay, so no may layo kakabsat, ket 4 times din na intro na, ngem uray 2 times di iyat ako, tapno bakang patigay anduando. Nakaman na magay manama, si siya sa lumayan mantamanga. Sabayan nyo lang kabsat. Natangi yung tama ilam sanaya kay bumalaan diago ya kinapintas na. La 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 si. Okay, so kamanari kakabsat di verse 1 na and itry ta ko din chorus na. La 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 na si ay ya na kasinya dwani you're my everything. Save me, save me. Sabayan nyo lang. Paranday dadatako amin. Pantauli sanam naman dwani. Okay, so numaylit ako sa nakakabsat, katwa na di purple chords na, and diet ako sa at tulo lang ay istra may pababa. Okay, so nakaspagarigan din na F. Okay, so kaman na di lang, and iparas ta ko abos in verse 2 na. Sa sabongay, inawat kamunya, layag na ang sikap ay na malinglinga. Sabayan lang. Ay mansakit, siyaw-aw niya't makaan, umailam santan, tako ay kaagyudan. La, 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 Okay, so naman pasta ko kakabsat sin verse 2 na, mantaulit ako kasin sin chorus na, and wala di instrumental part ako, and di chords ay usaron takos di A minor, F, G, C for 2 times, and A minor. And para abusin ending na, you're my everything. Save me, save me. Okay, so kaman na di lang kakabsat, and ilaan nyo lang din song structure na sa description tako sa baba. And salamat kasin, si Jen next tutorial tayo.